Jawaban nyang ka pasti, rumoh inong janda, ya. Ya. Janda nyan terbagi dua. Toh janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Meunyoe lakoe geumeuninggai, aneuk geumancang ubit golom balek, aneuk nyan yatim. Nah, tapi na janda saboh teuk, janda nyang itinggai lé lakoe, kon meuninggai lakoe. Atau ureueng inong nyang meninggalkan suami, geutinggai lakoe, janda cit. Nyan payah taboh nan janda bolong. Nyang keulhèe, teumpat lam donya nyoe nyang cahya teumbus u langèt adalah rumoh-rumoh nyang na ureueng baca Quran lam rumoh nyan, atau rumoh nyang na ureueng baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam. Maka rumoh nyan cahya teumbus u langèt. Teuma uroe jih kon di Aceh, rata rumoh na ureueng beuet jameun. Maka meunyoe na ureueng Aceh jameun geubeudôh geujak u Medan, watèe geujak u Medan, itanyong lé ureueng Medan, "Bapak dari mana, Pak?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Hana geupeugah di Meunasah Barô. Geujaweueb, "Dari Aceh." Itanyong lé ureueng nyang na di Medan, "Berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Jameun uroe jih geujeuet jaweueb, "Teungku yang ada di Aceh sebanyak orang Aceh." Dum le ureueng Aceh dum nan teungku. Maka na saboh istilah bahasa, Aceh teungku, Meulayu abang, Cina toke, kafe tuan. Pakon geukheun Aceh teungku, memang rata-rata ureueng Aceh jameun jeuet keu teungku walaupun hana dayah.